Gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛ malic. Ni pan kan bɛ raar. Ta̱a̱ lipä tɛkɛ ti liɛpä. Ji̱ ram mi ci ŋä cu moc kɛ request ɔ ji̱n ŋa bä. Mi go̱o̱ri bɛ rɛy ben nɔ rɛy ni lä. Tɛ ti tɔt go̱o̱ri wä bä ruac thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ. Malic cä thil gua̱a̱th kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛ dan kɛ ŋäc kɔn mi ci tuɔɔk walɛ. Te kɔn diaal lupä, ciɛ te kɔn diaal lipä. Te kɔn diaal lupä thuni, lup kɔn thu, kä te kɔn diaal lipä. Ŋäc yɛn ɛ wä Nuer.TV cä la bɛ raar mi thilɛ mi la thuɔ̱ɔ̱m mi cɛ jiɛ. Ni pan tëë ca lat ni pan. Cikɛ rɛydiɛn cikɛ lɔr. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ wä nɔ. Tëëkɛ ti tɔt ti go̱o̱rä ɣöö bä ruac thi̱n. Kɛ nhiam cia ŋa̱c walɛ ɣöö ci na cikɛ wä luk ëëdan ɛ lip kɔn ɛ kɛ Wednesday. Yes, ci nɛ kɔn cikɛ wä rɛy. Ti däk piny kɛ mal. Ci kɔn diaal nin kä social media bä ɣöö ca social media ca gä gua̱thni diaal. Kɛn network ni diaal kɔn la nööŋ kɛ ŋɔaani kɛn ca kɛ gä kɛn kɛ ma ŋäc kɛn ɔ. Min go̱o̱rä bä ruac thi̱n. Ɛ min cia nɛn nɛn ɣöö jɛn ci tuɔɔk kä ni ti kɔn cal kɛ ji̱ Nasir before kan wä rɛy kɛn ɛmɛ te kɔn kɛ ŋäc kɔn ɛ walɛ ɣöö cɛ bo̱k kä Mandɛɛŋ. Rɛy dhɔaar kä Nasir County cɛ naath cɛ kä bo̱th thi̱n. Cɛ bo̱k kä Burɛbiey. Gua̱thni diaal tin kɔn ɛ te gaat tekɛ thi̱n cɛ kä bo̱k. Min dɔ̱ŋdiɛn ko̱ la ruac la wee rɔɔdɛ bɛ yɔ. Nɛy tëë kɔn tëë la judge, nɛy tëë kɔn tëë la lawyer, ni tëë kɔn tëë ca kap cuɔ̱ŋ. La nyin kui̱ Gat Macar. Nɛy da̱ŋ rɛw tëë kɔn ci warɛgak bä raar kä nɛy tin kɔn a kualɛ cɔl i̱ judge ɛn ɣöö jɛn ca kɔr kä mëëdan ɛ dee kɛ pen ɣöö kɛn. Ɛ dee kɛ lät ciɛ dee kɛ te rɛy luɔk. Ca wä lu ciɛ ca wä guiyɛ kɛn. Ɛ ɣöö thilɛ mi dee gaari dee kɛ pen lat gaari dɔ̱ŋ bikɛ ben kɛ Friday biɛ wä. Kä nɛy tëë kɔn i̱ te kɛɛl ɛ Gat Macar. So information ɛmɔ go̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Diɔ̱k information kä te kɔn kɛ gatdan in cia nɛn kä pecdan gua̱a̱th ɛmɔ ca la nhial thi̱n. Ɛn ɣöö jɛn te kɔn kɛ gatdan mi cɔal kɛ James. Gatdan i̱ James inan cia nɛn gua̱a̱th ɛmɔ go̱rɛ luäk kä kɔn kɔn Nuääri diaal ca kidnap kä Libya. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ wiaa kä page Nuer.TV bia wä nɛn mani nambärɛ. A gatdan mi ca kidnap kä ca tuɔ̱cni ni nan diɔ̱k ɛ live-in ɛn ɣöö jɛn mi wee kään cɛ yio̱w tin kɔn görkɛ mi cɛ kɛ yuɔr piny banä. Ci jɔw mɔ cɛ ben kä nɛy ti kɔn ɛ te kä Libya. Ca kɔn jiök kɛn ɣöö den ɛ luäk. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ mi ci rɔɔdɛ ruɔ̱ny ɛn amɔ derɛ ben mi naan kä läri ti kɔn dee ben mi naan kɛ wukit. Gua̱a̱th läri. Go̱o̱rɛ jɛ mi ti kɛ ti jɛn ɛ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Wërɛ kä page bi nambärɛ bi ɛ jiɛ mi tɛkɛ wɛy mi dee luäk kɛ ji̱ jɛ nambär ciek dee mi daan. Luanɛ jɛ gatdan ɛmɔ. Kam ni live-in yio̱kiɛn kɔn ɛ go̱rkɛ kɛ ɣöö bi puɔ̱nydɛ bɛ luny kä kɔn. Ɛ kɛɛl ɛn ɛmɔ kä tin diaal kɔn ɛ ben ŋän min bä ruac thi̱n täämɛ kɛ ca̱a̱p ti kɔn ɛ la̱t kɛ wur jäŋä. Cɛ Nuer community kɛɛliw ca nɛn cɛ bä raar ɛ la ɣöö jɛ ruacɛ bɛ lɛ Nasir County. Ruac kɔn la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ yor kɔn rɔɔdan kä ji̱ Nasir cɛ ci ji̱ Nasir cikɛ tekɛ nɛy ti ci bɛ raar kä kɛ. Ti ci jiɛɛn la ɣöö kɛn puɔ̱nykiɛn ca gatdiɛn ni Puɔt Ka̱a̱ŋ Col wa jɛ gɔanyɛ kɛn kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar tin kɔn ca kɔ wur jäŋä. Yes. Ci nɔmɔ cɛ rɔɔdɛ la̱t. Duŋdɛ ɣöö tɛkɛ mi tɔt mi go̱o̱rä bä kulɛ ruac thi̱n. Kɔn i̱ tin diaal kɔn in te kä media ciɛ kɔn i̱ diaal kɔn i̱ ci raan cɛ wä duel gɔ̱rä. Ti diaal ti de la̱t kɛ tëë wur jäŋä ŋäc kɔn kɛ. Ŋäc kɔn kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ji̱ raan mi ca ji̱ jo̱o̱y. Tëëkɛ dup ti ŋuan mi ti kɛ power ti deri use. Deri duɔ̱ɔ̱r deri yɛ la̱t kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn bi kulɛ win kä mi lätdi. Nɛmɛ mi lɛ rɔɔdɛ lukɛ dee derɛ mɔ mi lɛ rɔ kä Jubɛ. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ gaat Nuääri diaal. Ciɛ yɛn Nuääri diaal kɔn la liɛŋ kä platform diaal kɔn la ruac nɛy thi̱n kɔn gaatkun. Go̱o̱rɛ päl lɔaac piny kä tin diaal kɔn la̱t kɛ wur jäŋä. Wur jäŋä cɛ nyuur wi̱i̱ kuan kɔn. Rɛy wec kä South Sudan thilɛ ram mi la Nuäär mi tekɛ power. Ɛn ni mi nanɛ dee duɔ̱ɔ̱r mi dee duɔ̱ɔ̱r dee jɛ yar. Jɛn puɔ̱nydɛ derɛ ka̱n derɛ use derɛ la̱t kɛ kui̱dan kɛ kɔn bɛ banɛ wä riak kärɔ. Dhɔr mi cɔal kɛ Nasir County. Kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ. Let's say rol ji̱ käny ɛmɔ kɛɛliw. Amäni ni gan, mani ni gan Majak Kiir. Ɛn ko̱r ɛmɛ mɛ te kɔn thi̱n kɛ 2025. Tɛɛ rɛydɛ. Ɛ jɛn dhɔr in ci Dawdɛ cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Greater Pangak. Nɛy tin kɔn ɛ nɛn yɛn kɛ nɛy da̱ŋ dhieec tin kɔn. Tin cia nɛn kä ca naŋ rɛy dhɔaar kä Jubɛ. I̱ kɛ nɛy ti wä lo̱k ti ba wur mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar ba wä gɔany ɛ kɛn. Nuääri. Canɛ ciötkiɛn canɛ kɛ nɛn kä media. Mi te kɔn kɛ mi lat kɔnɛ. Ruacnɛ kɛ ciötkiɛn ɛ ɣöö Gatŋaŋ Maŋu. Kɛ ɣöö thilɛ Nuäär mi kueckɛ kä Nathir, a gat Nathir tin kɔn ca dap kä Nathir, ɛ ɣöö gat ɛmɔ a gat luaak kä Nathir. Rɛy Nathir ŋäc kɔn ɛ gɔaa ni mëë tɛ̈r kɛ ko̱r. Te rɛydɛ kɛ Nuäär weu. Ti te Kɔaŋ Col te rɛydiɛn. Te Bo̱o̱th Bol Gua̱ndɔɔŋ te rɛydiɛn kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ. Kɛ gaat Nathir kä kɛ gaat Wulaŋ. Kä nɛy ti kɔn nɛn yɛn kä bä. Mi kuɛ kɛ nɛn kukɛ cuɔ̱ŋ a ŋuny ciek a gua̱n di̱t dan, malec, I'm sorry. A ram mi di̱t kä ŋä. Mi kuacɛ nɛn kuɛ cuɔ̱ŋ kɛ thut inan cɛ ku la̱th a bi̱i̱dɛ mi nan a tɛɛ ji̱c mi tuɛl tuɛl. Thilɛ ram mi te kä Nathir mi a tɛɛ ji̱c nä. Ji̱ Nathir diaal cikɛ dɔɔt kɛ kɛn ca kɛ juɔc dɔɔr i̱ duëlikiɛn. Nɛy ti kɔn kɛ ŋuɔ̱ny ŋuɔ̱ny ti la te kä mi cɔal kɛ custom kɛnɛ ti kɔn la te kä kɔnyɛ kɔnyɛ kɛ ti kɔn la te thaar rɛ̈ɛ̈k kä Jubɛ. Tin ca käp ɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn min kɛ gaat Nathir ti ruac kɛ thok Nuäärä bikɛ ben kɛ ɣöö kɛ ji̱ tɛ̈r gaat Nathir kɔn te kä thi̱ji̱n cikɛ dhol mi yar Puɔt Ka̱a̱ŋ Col. Cikɛ nɛy ti nööŋ ni kä Nathir ŋäc kɔn diaal ɛmɛ ca wur mi cɔal kɛ Majur Da̱a̱ŋ näk thi̱n. But kɛ ɣöö kɛ Nuääri Nathir ba raar kä yɛ ɣöö ɛ ciöt mi cɔal i̱ Nathir a ci jiäk kɛ Nuäär weu. Ŋa̱cnɛ kɛ ŋuɔ̱ny ŋuɔ̱ny diaal kɔn ti cuŋä ti ca rɔ̱diɛn ku mɔcni kɛ ta̱y ni Salva Kiir Mayardit. Bikɛ wä kɛn yio̱o̱kiɛn kɔn ca lɛl yio̱o̱k diaal kɔn bi waŋ yɛ karta̱ni. Canɛ jɛ ŋäc bän ɣöö kɛn tin diaal kɔn ca thiec ni kɛn walɛ kɛn gar da̱ŋ ŋuan kɔn ca thiec. Ci ri̱wdun diaal kɛn ɛn kä social media. Ŋot dee la ɣöö thuɔ̱k puɔ̱nydɛ cäŋ cɛ nuään. Bɛ dhil i̱ dhok. Cuanɛ rɔ̱dan luc community dan. A banɛ guiy ɣöö dɔ̱ŋ ɛ Nathir kɛɛliw. Kɛ ɣöö Nathir ca ko̱r cɛ tɛɛr, Nathir ca nä, Nathir ca kɛ bul mänä dɔ̱ŋkɛ. Mi ci Nuɔ̱ɔ̱r weu Nathir rɔ̱diɛn bɛ jiɛc ɛ walɛ la ɣöö kɛn lar kɛ jɛ tɛɛ mi jiääk mi tekɛ gar, dhol mi cɔal i̱ Puɔt Ka̱a̱ŋ Col. Cɔal ni kɛ ciöönikiɛn. Kɛ ciöt Gua̱ran. Kɛ ɣöö kɛn diaal mi wä kɔn kä wä jiäk kɛ nɛy ti kɔn. I don't think wä cäŋ a gat mi tɔt mi a lueth ni tämɛ wä bɛ thurdiɛn bɛ bay. Kä cieŋ ram mi kä raan mec tuɔɔk kɛ mi näk ɛ jɛ. Kɛ nɛy tin diaal kɔn mi wäkɛ wä kään te dee wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. I don't think wä dee tekɛ Nuɔr mi dee kɛ päl run cɛ kɛ näk. Cieŋ ci Puɔt Ka̱a̱ŋ lia̱a̱ bi jek kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar. Kɛ kɛn nɛy ti ca män rɔ̱diɛn nɛy tin kɔn tin dua̱c kɛ kɔn mac ɛ kɛn. But kɛ ɣöö go̱r kɔn ɛ gɔaa ɣöö cik ca kɔn bi tiam ɛmɛ lät kɔn ɛmɛ. Ba raar ala ɣöö jiɛ ɣöö yɛ ɣöö tin diaal ɛ gɔ̱r yɛn kɛ. Tɛkɛ tha̱a̱ŋkiɛn ti dee ram mi la raan Nathir mi ca raan dee bul. Kä ŋot kɛ mi li̱w ɛmäni ɛn tämɛ kɛ ciöt Nathir kɛ ciöt Nuääri. Derɛ disappoint. A jɛn la da̱a̱k kɛn kɔn nɔmɔ, ɛ wur jäŋä kä jɛn la da̱a̱k kɛ kɔn ɛ ji̱ tɛɛr. Kɛ ɣöö kɛn la kɛn a ŋäc ɛ gɔaa ɣöö ba kɔn use ni ɛ kɔn kärɔɔdan kɔn Nuääri. Mi ca kɔn use kɔn kärɔɔ kɔn Nuääri banɛ cu wä nyieny kärɔɔ. Ala ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱r mi bi luny rɛy duëli kɔn. Kɔn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ Nuääri kärɔɔdan ɛn täämɛ. Ce̱tkɛ mɛ canɛ pɛl ɛn täämɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci kɔn lɛ kam ni ko̱r mi canɛ com ni kä kɔt. Mi ca luk South Sudan ca tuun ni kɛ gaat kɔn kä canɛ rɔ pal piny kɛ ta̱a̱ nan tekɛ kɔn cɛ wi̱diɛn gäi. Go̱rkɛ jɛ by all means, lakin ba raar kä yɛ. Ɛ ɣöö Riek cɛ bo̱k kä Mandɛɛŋ, liɛkɛ jɛ gɔaa ruac lar yɛmɛ. Riek cɛ bo̱k kä Mandɛɛŋ. Cɛ bo̱k rɛy dhɔr mi cɔal kɛ, cɛ bo̱k dhɔr mi cɔal kɛ Burɛ Biey, cɛ bo̱k ni kɛ gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n. Riek dee nyuur pan a jɛ mɔ. Kä Nathir a ka̱n nɛn a ji̱ Nathir diaal a wee ŋöny ŋöny ti kɔn nööŋɔ. Riek mi gäi naath. Kä tin diaal a kɔn kɛ mi̱eth ti kɔn la te kä custom. Kɛ kɛn kɔn ca duɔl ji̱ tɛɛr wur mi cɔal a Puɔt Ka̱a̱ŋ mɛ tëë lät. Liɛŋɛ jɛ gɔaa mi ciek kɛn nɛmɛ kɛn ɛ tɔ̱tɔ̱ cikɛ nɛy ti ba ciö Nathir ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn. Matdɛ kɛ wur mi cɔal kɛ Gatɣööth May. Matdɛ kɛ wur mi cɔal kɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ, matdɛ kɛ wur mi cɔal kɛ Bo̱o̱th Bol. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛnan a bä nyɔk kɛ mä ka̱mɛ yɛ bä yɛn nɛy ti kɔn ca dap kä Nathɛr, especially nyiri diaal kɔn la ruac. Ala thuɔ̱k mi cɛ jɔɔy ɛ ca nööŋ wi̱i̱ table. Ca jɛ la gɛr kɛ kɛ gak. La lat kɛn mi la cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Tɛkɛ nɛy ti cɛ nɛn ci bä raar ti lar kɛ jɛ ti gak kɛ wee jɛn lar kɛ jɛ ca gak ci gak Nathɛr cikɛ jiɛɛn. Wa na gɔnyɛ kɛn ca gɔkɔ lakin ciɛ gua̱a̱thdɛ. Kɛ ɣöö cäŋɛ Nuäär weu kä Nuäär weu Nathɛr ba yi̱ŋ cɔl raan Nathɛr. Lakin ram mi ŋäc wi̱c ɛŋɔa kä Nuäär ti kɔ̱kiɛn diaal kɔn jäl kä tiw. Ba ŋäc ɣöö tɛkɛ Nuäär weu Nathɛr kɛ Nuäär Nathɛr ca dap kɛ riɛm Nathɛr mi li̱w kä Nathɛr tämɛ. Ciɛ jɛn. So nɛmɛ ciɛ duundun. Kä ciɛ buar bä mi kä yɛ. Ko ɛn ɛ thok duël kä kɔn Nuäri diaal te mi thuk kɔn. Kɛ Nuäri wewni kɔn te dhɔrɔ kɛ Nuäri mi̱ethdɛ. Thuni duëli kɔn diaal da̱ŋ ŋuan diaal thilɛ dhɔr mi thil ram mi nä ji̱kɛ. Nɛmɛ cäŋ la ruac yɛn a la ɣöö jɛn tɛɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi di̱i̱t mi ŋäc yɛ ruac kɛ jɛ biɛt ɛ thi̱n. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ Nasir County kɛ Luŋi̱cuk County kɛ dhɔr mi cal kɛ Wulaŋ County. Mi tɛɛkɛ Nuäär mi ci bɛ raar ɛ kueth ɛ lar ɛ jɛ ci Nathɛr i̱ cɛ na wä bet tëë. Cɛ puɔ̱t ka̱ŋ i̱ cɛ wä kɔa. Cuarɛ bäk raar ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba ri̱t ɛ Nuäär ti kɔ̱kiɛn. Lakin mi te ni yɛn thi̱n ɛ ɣöö ci kɔn ro̱ŋ kɛ rual kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn täämɛ. A jɛn kualɛ go̱r nɔmɔ ɣöö kɔn banɛ focus kä nyin, ba kɔn kulɛ ɣöö tin diaal kɔn, lakin banɛ kulɛ bä rual thi̱n. Bikɛ kulɛ wee kɛ mi kukɛ proceed kɔn nakä nɛ kɔn ɛ kɛn. Na cikɛ pel. To be honest, tin diaal kɔn la̱t kɛ gua̱a̱th ɛmɔ ca ŋa̱cnɛ diaal ɛ ɣöö kɛn cikɛ pel. Lakin gua̱a̱th ɛnɛn ɛ kuk kɛn ɛ go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱r kɛn ɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ ba lar ɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ mi la cuɔ̱ŋ bi ga̱r ɛ luɔ̱c raar. Ɛ jɛn ɣɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ kɛ kɛn ti diaal ciek kɛ kɛn ti̱ti̱. Nɛy ti kɔn ɛ nɛn yɛn ɛnɔ tekɛ nɛ within Jubɛ. Kän kɛ kɔt ɛ cikɛ kän kɛ kɔt kä Nathɛr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dhöl mi cɔal kɛ Tɔ̱r Gilɛ mi naan. Kän kɛ kɔt thi̱n. Kɛn ni ɛ mi̱eth ti kɔn ɛ te kä te dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱r kɛn a yio̱k kɛn a kä thany tɔ. Ca kä moc kɛ yio̱w ca kä jiök bia wä lar ɛ kɔn ji̱ Nathɛr. Puɔ̱t ka̱ŋ riet nan cɛ lar gua̱ ŋa̱t kä cɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ ŋän cɛ ruac kɛ naath kä Nathɛr kä ŋän ɛmɛ kua̱ lat ɛ lar ɛ naath kua̱ promote ni peace. Rɛy dhɔaaran kä Nasir County. Ruac cɛ lat ɛ walɛ rɛy luɔ̱k kɛ kɛn ti diaal ti. Ca thiec in walɛ. Cɛ na jiök ŋän kua̱ promote ni peace. Thilɛ ruac mi dɔ̱diɛn mɛ cä lat thi̱n mi te kui̱dɛ kui̱ dɔ̱ŋ mi. Cä ruac kɛ na kä Nathɛr kä jiök na, na ci li̱w. Ɛ ko̱r ci te thi̱n. Mi luni ɣöö ruac mi ciek kɛ ɣöö na jɛn ɛ dan ɛ ci Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ cɛ lat tin diaal kɔn ba wä no̱o̱ŋ raar ɛn täämɛ kɛ ka̱a̱cni. A jɛn kual wä no̱o̱ŋ gaat Nathɛr ti kɔn la Nuäär weu ti kɔn te rɛy wec wanɛ mɔ. Ciɛ mi go̱o̱r lak batdɛ mi dee na wä jakɔ banɛ rual kɛ jɛ kä ca nɛ wä bi lose kɔn Nuääri. Ŋot is still bɛ cäŋ no̱o̱ŋ kä bä kä Nuäär weu ni kiɛn bä bikɛ pel. Ŋot ɛ cäŋ nööŋ kɛ ŋa bä kɛn diaal bikɛ pel. Ci Puɔ̱t cɛ lia̱a̱ bi jek kɛ duŋ gatdä mi la Nuäär weu mi la dhol Nathɛr. Kä ci Doctor Riek Machar cɛ lia̱a̱ bi jek kɛ Nuäär weu mi bee kä Nathɛr. Kɛ ɣöö thuɔ̱ɔ̱ la nuänɛ, lakin la bɛ kɛ ɣöö jɛn bi dhok. Lar community dan kɛɛliw ji̱ ɣöö yɛn diaal ɣöö tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn wanɛ mɔ. Kɛ kɛn kualɛ go̱r ɣöö kɔn banɛ kulɛ tɛth thi̱n. Mi nhɔk yɛn ɛ from today palɛ ciöt mi cɔal ɣöö i̱ ti ri i̱ Nathɛr i̱ ci gaat Nathɛr i̱ ci ji̱ Nathɛr rɔ̱diɛn luɔt. No. Kuɛnɛ kä kɛ ya̱w ti kɔn te ciöt ti kɔn. Ya̱w ti kɔn te ciöt ti kɔn ti wa nööŋ kä kɔnyɛ kɔnyɛ kɛnɛ mi cɔal ŋu. Ti te piny thär gua̱thni diaal kɔn ji̱ kä gua̱thni kiɛn kɔn tekɛ thi̱n. Mi tekɛ min dan ci cuɔ̱ŋ ɛ cɛ rɔɔdɛ deny ɛn ɛ gua̱n di̱t dan. Ala pa̱a̱k dollar ti kɔn ala kua yio̱w puɔt kɔ bi kɛn kä Jubɛ dhatu kɛn kɛ ti kɔn kä gaar ti kɔn jɔc kɛ kɛn ala kua yio̱w puɔt kɔ bi kɛn kä Jubɛ dhatu. Gɔ̱rä ni jɛ raar jɛn kɛ pa̱a̱k dollar la kua yio̱w puɔt kɔ bi kɛn kä Jubɛ kä kɔnyɛ kɔnyɛ. Kɛ wan kɛ kuëël. Kä kɛn ila kua yio̱w puɔt kɔ bi kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel. A kac bä kac walɛ ko̱r kɛ kä Nathɛr riey ni nyuur kä Nathɛr. Thilɛ riey mi nyuur kä Nathɛr pan na jɛ. Riey cɛ bo̱k kä Mandɛɛŋ. Wä ni jɛn la wä wee bänikɛ. La wä ni jɛn wä wee bänikɛ. Bä wä nikɛ. Thilɛ riey mi ci nyuur kä Nathɛr mi ci nɛy da̱ŋ dhieec ɛ kɔn wä nööŋ ɛ kac. Kɛ Nuäär Weu Nathɛr. Ce̱tkɛ min te Pangak kɛ Nuäär Weu, kä te Biey State la duŋ Lɔɔk kä te kɛ Nuäär Weu. Kä te Bentiu kä bärɔw. Kɛn county kä na bärɔw diaal tekɛ Nuäär Weu ni. A jɛ ruac lar yɛn ɛmɔ. Guɔ̱ɔ̱rɛ rɛydɛ nɛmɛ lar yɛ mɛ kä bia jiɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Cä yɛ lar mɛ la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Cä yɛ lar mɛ la thuɔ̱ɔ̱dɛ ɣöö jɛn guɔ̱ɔ̱rɛ jɛ palɛ tiecdun piny. Kä yɛn ji̱ Nathɛr. Yɛn ji̱ Nathɛr. Ti ŋäc yɛn ɛ li̱w ni ciaŋ. Ti tekɛ gaat tin pɛri. Ti ci pua̱nykiɛn mi mɔc loc cuɔlä ti ca bul ɛ Bol Mel. Nɛy ti kɔn ŋot kɛ mi li̱w ɛmɛ ni ɛn täämɛ. Ti tekɛ nɛy ti ca nyɔk kɛ mi nak kɛ walɛ mɛ. A thil ram bä raar kä yɛ bia bä tekɛ mi lat yɛn ɛ tɛk kɛ ɣöö tɛ Nathɛr mi kueth kɛ Nuääri. Kɛ ɣöö ko̱r 2025 ɛmɛ cɛ thuk wi̱i̱dun. Nɛy diaal ɛ kɔn ɛ te kä Jubɛ ŋa̱ckɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Nuäär Weu ti kɔn ɛ te kä Jubɛ ti ca dap kä Nathɛr County tin kɔakɛ mun Nathɛr ŋa̱ckɛ mi lɛ rɔɔdɛ. So nɔmɔ jɛn i̱ bek kɛ ŋäraar kä jɛn i̱ jiɔn i̱ yɛ ɣöö tin diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ thiec nɛkɛ. Pan nɔ gɔ̱a̱r kä platform ni kɔn ala ɣöö kuënɛ ni kɛ. Kɛ ɣöö kɛn ca ciöörkiɛn canɛ kɛ ŋa̱c kä social media kɛn kɛ pa̱a̱ yio̱o̱ni kä kɔnyɛ kɔnyɛ ala ɣöö kɛn kɛ ti la kua yio̱w nɛn tin bo̱o̱r kua kä puɔt kɔ bi kɛn kɛ waan. Kɛ kuël. Kuël pa̱a̱ yio̱o̱ni jɛ te gua̱n di̱t nan ɣän cɛ nɛn ji̱ to̱y kɛ yio̱w cäni gua̱n di̱t nan nɛn min te rɛydiɛn mi ji̱ to̱y nan kɛ yio̱w cäni. Kɛ kɛn ji̱ kɔaar Bol Mel. Kɛ kɛn ji̱ kɔaar Bol Mel. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ bä nyɔk kɛ mi lar ɛ yɛ jɛ nɛn. Ji̱ raan mi ti kɛɛl kɛ gaat ran. Mi ti kɛɛl kɛ gaat ran mi nyieeny kɛ ji̱. Kä jiök kɛ ji̱ kɛn gua̱a̱r len mi lat kɛ gua̱a̱r a ɣi̱i̱ mi jiääk. Ciɛ wi̱i̱ ko̱r kɛ gua̱ndiɛn. Ni ɛn nɛy tëë kɔn tëë la nyieeny rɛy dhuaaran kä gua̱n ni kɔn tëë kɔn ko̱medan la tɛkɛ gaat ciek ti la nyieeny. Ciɛ wi̱i̱ kɔɔrɛ mi ci guuc nyieeny kɛ gua̱ndiɛn yɛ cieŋ tɛɛ nɛɛku ti ca nä ci ka bi bɛ guic gaat ŋueen ti kɛ yɛn gaat ti jiɛ. Mi guic kɛn ɔ dee kɛ jiɛn la wä dee rɛ mat gua̱ndiɛn jiɛ ɛmɔ mɛ guɛc kɛ duer ɛmɔ. La̱rä yɛn diaal lärä ɣöö yɛn diaal yɛn i̱ tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kui̱ cuŋä. Cuŋä kɛɛl kɛ ji̱ cuŋä ti la̱r kɛ cuŋä kɛn kä South Sudan. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ci nɛmɛ cɛ ben kɛ da̱r kä cɛ ben kɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ ci wur cien ni ci cien kɛ cikɛ bal ca nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kuec kɛ luɔtdɛ. Ɛn tämɛ te ruac thokdan nɛy ti ŋuan cɛ wäŋkiɛn cikɛ lɛp. Kɔn diaal cɔal kɛ kɔn ni Nuääri, cɔal kɛ Ja̱a̱ŋ Ja̱a̱ŋ, cɔal kɛ Equatoria Equatoria. Nɛy diaal kä South Sudan kɔn tekɛ thuk duël ikiɛn kiɛ lo̱ckɛ. Lakin thilɛ thuk duël kɛl mi thil mi ci cuŋ kɛɛl kɛ Nuääri täämɛ. Thilɛ thuk duël kɛl mi thil raan kä Nuääri. Kɛn pa̱nykiɛn kɛn criminal ti kɔn, la li̱p ja̱ŋni ti kɔn, dɔɔŋ ti kɔn ci wi̱ciɛn thimɛ ti thi̱n. Ɛ group cieni mi ci rɔɔdɛ duɔl ciemɛ te Nuäär Weu. Nɛ kɔn ti di̱t tekɛ kɔɔriɛn manɛ guanan ɛ nhiamɛ ca lat pan amanaan. So mi jäl kɛ kɛɛl kɛn diaal kɛ kɛn ɛ te tɔ̱ la cɔal ɛ group nhiam, group nhiam. Kä ram mi nhiam, ram mi thilɛ mi a pualɛ. La cɔalɛ jɛ nɔ, la cɔalɛ jɛ jɛn ɛ group nhiam. Group nhiam. Kä kɛn i̱ kɔn nak kɛ nak kɛɛl kɛn. Cuarɛ kɛ nyɔk kɛ bap. Cuarɛ kɛ nyɔk kɛ ma bap yɛn kɛ. Kɛ ɣöö mi ku yɛn kɛ wä nyɔk kɛ ma bap yɛn kɛ. Mäni gaatkiɛn kɔn ti cuŋ kɛɛl kɛ yɛ. Ba rɔ nyɔk mat kɔɔr yɛn. Ya. A jɛn i̱ ca lar a wurɛ dan ni dan kɛ ɣöö jɛn tɛkɛ question mi gɔaa mi ca thiec pan a gat ɛmɔni. Ruac yɛ lat kɛ pan a man di ruac mi gɔaa. Ram ɛ ca ɣer ni gua̱a̱th ɛ dan ɛ tuɔk kɛ kumɛ kɛ lat thi̱n kɛ ɣöö jɛn ɛ thilɛ lɛ cua wee ba luɔc jɔk ɛ jɛn ɛ näk kɔn today. Lɛc kɛ te rɔ duŋ ka̱n a pua̱t tämɛ ci nhiamdɛ ci cɛ ɣöök thilɛ mɛ dee nɛn thi̱n. Kɛ ɣöö canɛ lɛc kɛ pua̱t mëë dan ɛ jɛn ɛ näk kɔn lakin kɛ lar yɛn i̱ gɔaa. Cuɔ̱ŋ nɔ gua̱a̱th kɛl ala nɛy ti kɔn cɔal kɛ Junubin kɛ kɔn li̱w kɔn rɛy thuk kɛ today. Kɔn Nuääri li̱w kɔn rɛy thuk kɛ today. Ɛ ɣöö lar kɔn ɛ Jinub Sudan, ɛ Jinub Sudan nɛni diaal. Ba nɛy ti̱ti̱ ti kɔn ɛ ci ko̱r wi̱i̱ kua̱n ca kuän go̱r ɛ ɣöö ba päl ɛ kɛn. Ca kuän go̱r ɛ ɣöö ba päl ɛ kɛn. Ji̱ raan mi ti̱i̱ kɛ juc kä lat ni thuɔ̱k gua̱a̱r in ti̱i̱ thi̱n. Mänikä cia ka̱ yi̱. Thuɔ̱k la nuɔ̱nɛ lakin la gua̱a̱th ɛ bä köp bi dhok. Lar ni yɛ lär ɣöö tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Duun Nathɛr ni ci ɣɔw käp kä social media liŋ ni ɣöö ci ji̱ Nathɛr cikɛ kac dɔ ji̱ Nathɛr kɛ kɛn na̱kɛ. Ca kɛ tok kɛ näk ni mac tɛ kɔn cikɛ tɔ̱a̱t kɛ näk mani ɛn tämɛ wä kɔrɛ jam ka li̱th. Cikɛ ji̱ Nathɛr, ji̱ Nathɛr lo̱w lakin kɛ cam jiɛc Nathɛr. Mi ci cam jiɛc Nathɛr kɔn te kä kɔnyɛ kɔnyɛ tin ca rɔ jiɛ. Ala kany ni tin kɔn cam ni rim nath ɛ kɛn mi ca rɔ din wä jiɛ walɛ te kɛ tɛr kɛ puɔt ka̱ny col. Gua̱a̱th ɛ danɛ te puɔt thi̱n mɛ te kuäärä. Dɔ̱ŋ kɛ nɛy tin kɔn la wäk la raan a wäk go̱o̱rɛ lat mi ca raan kun wä jiɛ document ni kutit. Ci mi nɛɛnɛ kɛ kɛ cuɔ̱ŋ nan ci wä ya kula ma ta in dhɛ dhok kɔn. I don't think wä ci wä duel gɔ̱rä. Dɔ̱ŋ ca puɔ̱t kuɔ kɛn mëëdan ɛ ɣöö kɔn go̱o̱r nɛy dee nɛy lät kä thilɛ kɛ document dee lät kɛ kɛ. A kɛn ba bä go̱o̱r walɛ ɣöö ba gar ka̱ny col ba bɛ dhiel mun ɛ kɛn kɛ lo̱o̱ puɔ̱t ka̱a̱ŋ ala cam jiɛc Nathɛr. Cikɛ jiɛc Nathɛr diaal ciɛ Nathɛr County mi li̱w ji̱kɛ ciɛ jiɛc Nathɛr in the real Nathɛr. But kɛ cam jiɛc Nathɛr te kä kɔnyɛ kɔnyɛ. Kɛ kɛn ca wä yɔc te Bol Mel ca kɛ jiök biakɛ mi nhɔk yɛn a ba yɛ moc kɛ yio̱w. Ciötkiɛn kɔn ca gɔ̱a̱r kä social media ruacnikɛ. Kuethnikɛ gat ŋa̱ŋ maŋ ŋu rɛy dhɔaar kä Nathɛr County. Cɛ gaat Nuäri betray cɛ rɔ mat nɛy tëë kɔn tëë na̱k kɛ naath ɛ kɛn. Ciɛ Nathɛr. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ ben ŋäraar raar plus ɣöö ŋän biɛtdä tëëkɛ ti liɛɛpä ni kɛ. Bä bä raar ca ŋa̱c ɛ ɣöö kɛn cikɛ pɛn gua̱thdiɛn mi wee kän thilɛ kɔn lär ben raar. Cuarɛ wee ca dɔ̱ŋ ca ŋa̱ silent ci ŋut tëëdi thilɛ mi ci tëëdi tɛɛ ti liɛɛpä ni kɛ. Tɛɛkɛ ti liɛɛpä ni kɛ. Bä bä raar cä kɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kɛn cikɛ pɛn gua̱thnikiɛn ɛ jɛn bä kɛ kulɛ nööŋ. So jɛn advice in dee ka̱m kɔn ɛnɔmɔ kɔn in diaal kɔn ci bä raar kä social media kɛ kui̱ Nathɛr. Ni ti ŋuan ɛ kɛn ca ŋa̱c in bɔk ɛ kɛn jiök ɛ ŋa̱ ŋum pen mɛ bit di ma kɛ duun Nathɛr ti mi dee ma ilat thi̱n kɛ ŋa̱c jɛ tin diaal kɔn kɛ cam jɛ Nathɛr. Tin diaal kɔn kɛ cam jɛ Nathɛr. Lakin min ɛ cam jɛ mi ca dap kä Nathɛr cɛ ciö Nathɛr cɛ jak kɛ jɛn bɛ tekɛ kɛ mi jiɛ today wec mi ci te li̱th. Kɛ ruɔn kɛɛliw. But bi gat Nuääri mi dɔɔŋ lɔcdɛ mi ŋäc jɛ ɣöö jɛ ni Nuääri bɛ ŋa̱c ɣöö ciɛ Nathɛr ciɛ jɛn the real Nathɛr. But kɛ cam jɛ Nathɛr kɔn ci wä ko̱o̱t dɔɔrɛ ti ci jiɛɛn kä Nathɛr dhatu tin te rɛy dhɔaar kä Jubɛ. Tin mäni ni kar gankiɛn rɛy wec kä Nathɛr County nan kɛnɛ dhɔr mi cɔl kɛ Wulaŋ diɛ wä dan. Mäni ni kar gankiɛn. Cikɛ bä mec ruëë wi̱i̱ naath ɛn ɣöö jɛn ca ŋu lɛl ɛ kɛn kä puɔ̱t cɛ bi li̱w. Puɔ̱t cɛ bi li̱w. Riek Machar cɛ bi li̱w. Cäŋ ba kä nɔŋ ama bärkiɛn bä ŋot a bä still bä cikɛ bi li̱w. Thank you so much yɛn nɛy diaal tɔ̱ ti gui̱i̱c tɔ̱ ci lɔcdä cɛ tɛɛth. A jɛn a ben ŋä raar ama duŋ ti̱i̱t ɛmɔ kɛn ɣöö jiɔ yiëë ŋän a thi̱n. Te nyɛn ri kɔ̱kiɛn a liɛɛp ɛn ɛ kɛ bä ba raar kɛ news ala ɣöö cä ŋa̱c ɣöö kɛn cikɛ luaar. Li̱emnɛ kä on Friday in ca lat. Mi wa wä ŋot kɛ ma ga̱a̱k a jɛ bɛ ŋot a bä jɔc kɛ bän ti diaal kɔn ca rɔ lat thi̱n. But tin kɔn ca rɔ̱diɛn lat rɛy ŋa̱t ɛ kä cä bi wä thi̱n kɛn diaal. Thilɛ mɛ bä lat thi̱n. Duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ duɔ̱ɔ̱r yɛ pëël. Thank you Kuoth malä te kɛɛl yɛ.